Compressive strength test of concrete. It is an experiment to find the value of compressive strength of concrete by taking a sample of cylindrical or cubic concrete and pressing it in the laboratory until it breaks. At that time, the compressive strength value of the concrete is determined in megapascal. Experiments to find the compressive strength of concrete in order to verify and obtain the durability of a concrete that is appropriate to the requirements between the values set by the calculator for the calculation of each component of the building and the actual value is determined by taking a cylindrical or cubic sample for testing after the concrete has been poured at the site. Cylindrical or cubic specimens. At least 2 samples were taken from the same concrete mix and tested at the same age. Before sampling the concrete sample, there is a required of slump checking first. Sampling process. 1. Choose a flat location. 2. Wet and clean the cylinder mold. 3. Multiple cylinder size 150 mm x 300 mm and cubic sample size 150 mm x 150 mm x 150 mm. 4. Use a spoon to carefully pour the concrete mixture into the cylinder. 5. Inject the concrete mixture into 3 layers of cylinders and compact with 16 mm diameter round steel, length from 400 mm to 600 mm, diameter change plus or minus 2 mm. Layer 1. Add concrete mixture into the cylinder mold 1/3 of the cylinder mold volume. Compressed with polished steel 25 times. Spread all over the surface of concrete. Knock the outer part of the lightweight cylinder mold 10 to 15 times with a rubber mallet to make the air bubbles in the concrete mixture that occur after the compression crash are reduced and compacted. Hold the cylinder firmly and tap lightly to avoid the cylinder mold moving, which could affect the sample. Layer 2. Add 2/3 of the volume of the concrete mixture into the cylinder mold. Compressed with polished steel 25 times, spread all over the surface of concrete and hit into the first layer to a depth of about 25 mm. Knock on the outside of the lightweight cylinder 10 to 15 times with a rubber mallet to reduce the air bubbles in the concrete mix that occur after the compression crash. Layer 3. Add total concrete mix to the cylinder mold. Compressed with polished steel 25 times, spread all over the surface of concrete and hit into the second layer to a depth of about 25 mm. Knock on the outside of the lightweight cylinder 10 to 15 times with a rubber mallet to reduce the air bubbles in the concrete mix that occur after the compression crash. 6. Clean the concrete mixture at the top of the cylinder evenly. 7. Make a note above the sample area. 8. Moving the sample to another location does not exceed 15 minutes after the sampling process is completed. 9. Keep concrete samples free of moisture at room temperature. 23 plus or minus 2 by soaking the sample in a water tank or in a room that retains moisture well. ការធ្វើតេស្តកម្លាំងបង្ហាប់បេតុង វាគឺជាការពិសោធន៍ដើម្បីស្វែងរកតម្លៃនៃកម្លាំងបង្ហាប់នៃបេតុងដោយយកគំរូនៃបេតុងស៊ីឡាំងឬគូបហើយសង្កត់វានៅក្នុងមន្ទីរពិសោធន៍រហូតដល់វាបែកនៅពេលនោះតម្លៃកម្លាំងបង្ហាប់នៃបេតុងត្រូវបានកំណត់ជាភេទ ការពិសោធន៍ដើម្បីស្វែងរកកម្លាំងបង្ហាប់នៃបេតុងដើម្បីផ្ទៀងផ្ទាត់និងទទួលបានភាពធន់នៃបេតុងដែលសមស្របនឹងតម្រូវការរវាងតម្លៃដែលកំណត់ដោយម៉ាស៊ីនគិតលេខសម្រាប់ការគណនាធាតុផ្សំនីមួយនៃអគារនិងតម្លៃជាក់ស្ដែងត្រូវបានកំណត់ដោយការយកគំរូរាងស៊ីឡាំងឬគូបសម្រាប់ធ្វើតេស្ត
បន្ទាប់ពីបេតុងត្រូវបានចាក់នៅកន្លែងគំរូរាងស៊ីឡាំងឬគូបយ៉ាងហោចណាស់សំណាកចំនួន2ត្រូវបានគេយកចេញពីល្បាយបេតុងដូចគ្នាហើយធ្វើតេស្តនៅអាយុដូចគ្នាមុននឹងយកគំរូបេតុងត្រូវពិនិត្យមើលការធ្លាក់ចុះជាមុនសិនដំណើរការគំរូ 1. ជ្រើសរើសទីតាំងផ្ទះល្វែង 2. សើមនិងសម្អាតផ្សិតស៊ីឡាំង 3. ទំហំស៊ីឡាំងច្រើន150ម៉ង់300និងទំហំគំរូគូប150ម៉ង់150ម៉ង់150ម៉ង់ 4. ប្រើស្លាបព្រាដើម្បីចាក់ល្បាយបេតុងចូលទៅក្នុងស៊ីឡាំងដោយប្រុងប្រយ័ត្ន 5. ចាក់ល្បាយបេតុងចូលទៅក្នុង3ស្រទាប់នៃស៊ីឡាំងនិងបង្រួមដោយដែកមូលអង្កត់ផ្ចិត15 1 ប្រវែងពី400ម៉ង់ទៅ500អង្កត់ផ្ចិតផ្លាស់ប្ដូរពីស្រទាប់ទី1បន្ថែមល្បាយបេតុងចូលទៅក្នុងផ្សិតស៊ីឡាំង1/3នៃបរិមាណផ្សិតស៊ីឡាំងបង្ហាប់ដោយដែកប៉ូលា25ដងរាលដាលពេញផ្ទៃបេតុងគូសផ្នែកខាងក្រៅនៃផ្សិតស៊ីឡាំងទម្ងន់ស្រាលពី10ទៅ15ដងដោយប្រើជ័រកៅស៊ូដើម្បីធ្វើឲ្យពុះខ្យល់នៅក្នុងល្បាយបេតុងដែលកើតឡើងបន្ទាប់ពីការកៀងការបង្ហាប់ត្រូវបានកាត់បន្ថយនិងបង្រួមសង្កត់ស៊ីឡាំងឲ្យរឹងមាំហើយប៉ះស្រាលដើម្បីជៀសវាងការផ្លាស់ទីរបស់ផ្សិតស៊ីឡាំងដែលអាចប៉ះពាល់ដល់គំរូស្រទាប់ទី2បន្ថែម 2/3 នៃបរិមាណនៃល្បាយបេតុងចូលទៅក្នុងផ្សិតស៊ីឡាំងបង្ហាប់ដោយដែកប៉ូលា25ដងរាលដាលពេញផ្ទៃបេតុងហើយបុកចូលទៅក្នុងស្រទាប់ទី1ដល់ជម្រៅប្រហែល25គូសផ្នែកខាងក្រៅនៃស៊ីឡាំងទម្ងន់ស្រាល10ទៅ15ដងដោយប្រើជ័រកៅស៊ូដើម្បីកាត់បន្ថយពុះខ្យល់នៅក្នុងល្បាយបេតុងដែលកើតឡើងបន្ទាប់ពីការកៀងការបង្ហាប់ស្រទាប់ទី3បន្ថែមល្បាយបេតុងសរុបទៅផ្សិតស៊ីឡាំងបង្ហាប់ដោយដែកប៉ូលា25ដងរាលដាលពេញផ្ទៃបេតុងហើយវាយចូលទៅក្នុងស្រទាប់ទី2ទៅជម្រៅប្រហែល25ម៉ង់គូសផ្នែកខាងក្រៅនៃស៊ីឡាំងទម្ងន់ស្រាល10ទៅ15ដងដោយប្រើជ័រកៅស៊ូដើម្បីកាត់បន្ថយពុះខ្យល់នៅក្នុងល្បាយបេតុងដែលកើតឡើងបន្ទាប់ពីការកៀងការបង្ហាប់ 6. លាងសម្អាតល្បាយបេតុងនៅផ្នែកខាងលើនៃស៊ីឡាំងឲ្យស្មើគ្នា 7. ធ្វើកំណត់ចំណាំខាងលើផ្ទៃគំរូ 8. ការផ្លាស់ទីគំរូទៅទីតាំងផ្សេងទៀតមិនលើសពីទេ15នាទីបន្ទាប់ពីដំណើរការគំរូត្រូវបានបញ្ចប់ 9. រក្សាសំណាកបេតុងដោយមិនមានសំណើមនៅសីតុណ្ហភាពបន្ទប់23ដោយត្រាំសំណាកក្នុងធុងទឹកឬក្នុងបន្ទប់ដែលរក្សាសំណើមបានល្អ